Hello viewers, good morning. Aji bi moikhan la church te, Yimkhiung church te youth crusade ase. To tate moikhan kam kuribole ahi kena ase. Moikhan Yimkhiung church tate pra view te ena dikhi ase. Sob tu nadikhi hoile bi yate eman tak eneka dikhi ase. Bishi sundor pra dikhi ase. Youth khan kiman jon ase, apni khan bi ahi kena blessing lobi de. Yate Isor kotha koa manu bi bishi bhal ahi ase, aro aji sam pra loi kena youth khan kiman jon ase, ghor te chupai kena nabohi na ahi kena blessing lobi de. Chiria khan bishi berai ase. Kun la ghor te aro kun laga church te etu chiria berabo blessing thaka laga thaki koi de. Bosti te bi etu laga chiria nathakile bosti khutum hoi jai koi. Manu, dangor manu khan para koa na. Thik para khili ase. Apni bi video loi ase na? Hoi, hoi. Apni la channel la naam tu ki asile? Moi la channel laga naam tu KL Naga Vlogs ase. Acha, acha. Apni laga support san kiman sai ase, moi la channel te bi support kuri dibi. Thik ase. KL Naga Vlogs ena thakibo. KL Naga Vlogs. Hoi, hoi. Thik ase, cho sob manu para jai kena tai la bi support kuri dibi de, cho. Thank you, bye. Aji karne tai khan kam kuri ase. Aro sabi toh, tai khan la sacrifice toh sabi toh. Aiya.